Seigneur Jésus-Christ. En ce jour saint et redoutable, nous nous tenons dans le silence au pied de ta croix. Le monde semble suspendu, la terre elle-même paraît retenir son souffle, et nos cœurs, souvent dispersés par tant de préoccupations, reviennent à l'essentiel, ton amour livré jusqu'au bout. Aujourd'hui, nous ne venons pas avec de grands discours, ni avec la prétention de comprendre pleinement le mystère de ta passion. Nous venons avec notre pauvreté, avec nos larmes visibles ou cachées, avec nos blessures, avec nos fautes, avec notre besoin immense de salut. Nous venons regarder celui que nous avons transpercé, celui qui n'a répondu à la haine que par l'amour, à la violence que par le pardon, à l'abandon que par une confiance totale dans le Père. Seigneur, sur le chemin du calvaire, tu as porté le poids du bois et le poids du monde. Tu as porté les péchés de tous, les refus d'aimer, les injustices, les trahisons, les orgueils, les mensonges, les duretés de cœur, les guerres entre les peuples, les ruptures dans les familles, les humiliations des petits, les cris des pauvres, les solitudes des malades, les angoisses des mourants, les fautes secrètes que nul ne voit et les blessures anciennes que nul ne sait nommer. Rien de ce qui nous accable ne t'est étranger. Rien de ce qui nous fait pleurer n'est en dehors de ton regard. Tu as accepté de descendre jusque dans les profondeurs de notre souffrance pour qu'aucune nuit humaine ne soit privée de ta présence. Nous te contemplons, Jésus, Seigneur Jésus. En ce jour où ton amour se révèle dans toute sa profondeur, nous reconnaissons devant toi notre péché. Nous ne voulons ni l'excuser, ni le minimiser, ni l'envelopper de mots qui nous éviteraient d'en voir la gravité. Devant ta croix, tout faux semblant tombe. Ta lumière éclaire nos consciences, non pour nous accabler, mais pour nous conduire à la vérité qui libère. Nous venons donc avec un cœur contrit, te demandant la grâce d'un repentir sincère, humble et fécond. Pardonne-nous, Seigneur, pour toutes les fois où nous avons préféré notre volonté à la tienne. Pardonne-nous pour nos prières distraites, pour nos fidélités fragiles, pour les appels de ton esprit que nous avons étouffés par facilité, par peur ou par orgueil. Pardonne-nous quand nous avons cru pouvoir vivre sans toi, construire sans toi, décider sans toi, aimer sans toi. Pardonne-nous d'avoir légué ta présence aux marges de nos journées, comme si ton amour n'était pas la source même de notre vie. Pardonne-nous les paroles qui blessent, les jugements trop rapides, les critiques qui détruisent, les colères mal maîtrisées, les silences coupables devant l'injustice, les mensonges prononcés pour nous protéger, les promesses non tenues, les fidélités trahies. Pardonne-nous d'avoir parfois utilisé notre intelligence pour dominer plutôt que pour servir, nos responsabilités pour nous mettre en avant plutôt que pour nous faire proches des plus petits, nos talents pour nourrir notre vanité au lieu de les offrir au bien commun. Pardonne-nous notre manque d'amour. Pardonne-nous lorsque nous avons laissé grandir en nous l'indifférence, lorsque nous avons vu une détresse sans nous arrêter, entendu un appel sans répondre, aperçu une solitude sans nous approcher. Pardonne-nous lorsque nous avons fermé nos mains, nos maisons ou nos cœurs. Pardonne-nous pour les pauvres que nous n'avons pas regardés, pour les blessés que nous avons évités, pour les personnes que nous avons enfermées dans une image, un passé, une faute, sans croire qu'elle pouvait changer. Pardonne-nous de n'avoir pas assez aimé comme tu nous as aimés. Pardonne-nous aussi nos péchés cachés, ceux que personne ne connaît, ceux que nous avons peine à nommer nous-mêmes. Tu vois les replis de notre âme, nos attachements désordonnés, nos jalousies, nos envies, nos rancunes, notre goût de paraître, notre refus d'être dépendant de ta grâce. Tu vois les zones d'ombre que nous protégeons encore. Tu vois les compromis silencieux avec le mal, les habitudes qui blessent notre liberté intérieure, les pensées entretenues contre la charité, les regards sans pureté, les désirs de domination, les refus de pardon. Rien n'est caché à tes yeux, et pourtant ton regard ne nous écrase pas, il nous appelle à revenir. Seigneur, nous te demandons pardon pour les péchés de notre monde. Pardonne les violences qui ravagent les peuples, les guerres alimentées par l'avidité, les exploitations qui écrasent les faibles, les systèmes d'injustice qui blessent la dignité humaine. Pardonne les mépris contre les plus fragiles, les atteintes à la vie, les corruptions qui détruisent la confiance, les manipulations de la vérité, les exclusions fondées sur la peur, la haine ou l'intérêt. Pardonne à nos sociétés quand elles oublient l'essentiel, quand elles célèbrent la puissance et négligeant la compassion, quand elles vantent la réussite et abandonnent les blessés du bord du chemin. Nous te demandons pardon pour les divisions dans ton Église, pour les scandales qui obscurcissent le témoignage de l'Évangile, pour nos lenteurs à vivre la communion, pour notre manque de ferveur, pour notre tiédeur, pour notre difficulté à être des témoins crédibles de ta miséricorde. Purifie ton peuple, Seigneur. Purifie-nous de ce qui défigure ton visage en nous. Donne à chacun de tes disciples un cœur pauvre, simple, vrai, tourné vers le service et non vers lui-même. Au pied de la croix, nous comprenons que notre pardon a un prix infini, ton corps livré, ton sang versé.
ce n'est pas à bon marché que nous sommes réconciliés. C'est par l'offrande de l'agneau. Que cette certitude nous garde de traiter la grâce avec légèreté. Que ton amour crucifié nous fasse détester le péché non par peur du châtiment, mais parce qu'il blesse l'amour, parce qu'il défigure en nous l'image de Dieu, parce qu'il ferme nos cœurs à la vie véritable. Fais naître en nous une sainte tristesse, celle qui conduit à la conversion, celle qui ouvre les yeux, celle qui n'enferme pas dans la culpabilité mais pousse à revenir vers toi avec confiance. Seigneur Jésus, comme le bon larron, nous nous tournons vers toi et nous te disons, souviens-toi de nous. Souviens-toi de nos désirs de bien, même faibles. Souviens-toi de nos recommencements. Souviens-toi de nos combats. Souviens-toi de cette part de nous-mêmes qui aspire à la lumière, même lorsque l'autre part reste encore attachée à ses chaînes. Ne permets pas que nous désespérions de ta miséricorde. Quand l'accusateur veut nous enfermer dans nos fautes passées, fais entendre en nous ta parole de pardon. Quand la honte nous pousse à nous cacher, attire-nous vers ta lumière. Quand nous tombons encore, donne-nous l'humilité de nous relever avec toi. Lave-nous, Seigneur, dans le sang et l'eau jaillit de ton côté ouvert. Purifie notre mémoire, éclaire notre intelligence, pacifie notre cœur, redresse notre volonté. Apprends-nous la vraie conversion, non pas un remords passager, mais un retournement durable vers le Père, non pas une émotion sans lendemain, mais une fidélité renouvelée, non pas une piété de façade, mais une vie transformée de l'intérieur. Que ta miséricorde fasse de nous des hommes et des femmes réconciliés, capables à notre tour de demander pardon, de pardonner, de réparer autant que possible le mal commis, et de marcher dans la vérité. Merci, Seigneur, parce qu'aucun péché n'est plus grand que ton amour. Merci parce qu'aucune nuit n'est fermée à ta lumière. Merci parce qu'au cœur même de ta passion, tu ouvres pour nous le chemin du retour. Nous nous abandonnons à ta miséricorde. Ne rejette pas notre prière. Accueille notre repentir. Et recrée en nous un cœur pur, un esprit ferme, une âme disponible à ta volonté. Amen. Seigneur Jésus crucifié. Du haut de la croix, tu as étendu les bras pour rassembler dans l'unité les enfants de Dieu dispersés. Ton amour n'exclut personne. Il rejoint toute détresse, toute nation, toute langue, toute histoire, tout cœur. En ce vendredi saint, unis à ton offrande parfaite, nous te présentons le monde entier. Reçois notre prière comme une humble participation à ta grande intercession auprès du Père. Nous te prions pour ton Église répandue à travers le monde. Soutiens le pape, les évêques, les prêtres, les diacres, les consacrés et tous les fidèles. Donne à ton peuple la fidélité dans l'épreuve, la ferveur dans la prière, la joie dans le service, la vérité dans l'annonce de l'Évangile. Guéris ce qui est blessé, purifie ce qui doit l'être, fortifie ce qui chancelle, unifie ce qui est divisé. Fais de ton Église un signe crédible de ta compassion au cœur du monde, une maison ouverte aux pauvres, aux pécheurs, aux chercheurs de Dieu, aux blessés de la vie. Nous te prions pour ceux qui gouvernent les peuples. Inspire-leur des décisions justes, droites et courageuses. Délivre-les de la vanité, de l'avidité, de l'orgueil du pouvoir, de l'aveuglement idéologique. Que leur responsabilité soit exercée comme un service et non comme une domination. Donne aux nations des artisans de paix, des défenseurs de la dignité humaine, des responsables attentifs au bien commun, à la vérité, à la justice et à la sauvegarde de la création. Là où les conflits déchirent les pays, fais taire les armes, rend possible les dialogues impossibles, ouvre des chemins de réconciliation. Nous te confions les victimes de la guerre, de la violence et de la persécution. Souviens-toi des familles déplacées, des villages détruits, des enfants blessés dans leur chair ou leur mémoire, des prisonniers, des otages, des réfugiés, de ceux qui fuient la famine ou la terreur, de ceux qui ne savent plus où reposer leur tête. Soutiens les chrétiens persécutés pour ton nom, ainsi que tous ceux qui sont rejetés à cause de leur foi, de leur conscience ou de leur engagement pour la vérité. Donne-leur la force de tenir, le courage de ne pas céder à la haine, et la consolation de savoir que tu portes avec eux le poids de leur épreuve. Nous te prions pour les pauvres, les malades, les personnes âgées, les personnes handicapées, les exclus, les sans-abri, les chômeurs, les migrants, les personnes seules, les prisonniers, ceux que la société ne voit plus. Que personne ne soit oublié de ton cœur, Seigneur, et fais de nous les instruments de ta sollicitude. Ouvre nos yeux pour reconnaître les besoins réels, nos mains pour partager, nos paroles pour consoler, notre temps pour accompagner. Apprends-nous à ne jamais instrumentaliser la souffrance d'autrui, mais à nous en faire proches avec respect, patience et humilité. Nous te confions les familles. Viens soutenir celles qui vivent la paix et la joie, afin qu'elles te rendent grâce et demeurent fidèles dans l'amour. Viens secourir celles qui traversent des conflits,
des séparations, des deuils, des inquiétudes financières, des incompréhensions profondes. Bénis les parents fatigués, les mères seules, les pères découragés, les enfants blessés par le manque d'amour, les couples éprouvés par la maladie, l'épreuve ou l'usure du temps. Que ta croix devienne pour eux une source de force, de pardon et de recommencement. Nous te prions pour les jeunes. Garde-les du désespoir, du vide intérieur, des dépendances, de la violence, des fausses promesses du monde. Donne-leur des témoins crédibles, des éducateurs justes, des amis vrais, des communautés où ils puissent grandir dans la confiance et découvrir leur vocation. Éclaire leur choix. Protège leur espérance. Mets dans leur cœur le goût de la vérité, du beau, du bien, du service. Qu'aucun jeune ne se croie inutile ou condamné à l'échec. Nous te prions pour les malades du corps, de l'esprit et de l'âme. Pour ceux qui souffrent dans les hôpitaux, dans les maisons, dans les chambres silencieuses, dans les institutions, dans la rue. Pour ceux qui vivent avec une douleur chronique, une maladie grave, une dépression, une angoisse profonde, un épuisement intérieur. Pour les soignants, les aidants, les médecins, les infirmiers, les psychologues, les bénévoles, les aumôniers. Donne à chacun force, patience, compétence, compassion. Que nul ne soit réduit à sa souffrance, et que chacun puisse rencontrer à travers des visages fraternels la tendresse de ta présence. Nous te confions ceux qui ne te connaissent pas, ceux qui doutent, ceux qui t'ont rejeté, ceux qui te cherchent sans savoir te nommer. Souviens-toi de ceux qui ont perdu la foi à cause des épreuves, des contre-témoignages, des blessures de l'existence. Va rejoindre les cœurs éloignés, les consciences troublées, les intelligences en quête de sens. Que ta lumière éclaire sans contraindre, que ta vérité attire sans violence, que ta miséricorde précède toute conversion. Toi seul sais les chemins secrets qui conduisent une âme vers le Père. Nous te prions enfin pour tous les défunts, particulièrement ceux qui sont morts récemment, ceux qui sont partis dans la solitude, ceux pour qui personne ne prie, ceux que nous avons aimés et qui nous manquent. Reçois-les dans ta paix. Toi qui as traversé la mort, ne permets pas qu'ils demeurent loin de ta lumière. Console ceux qui restent, ceux que le deuil écrase, ceux qui peinent à accepter l'absence, ceux dont les larmes sont encore sans parole. Que l'espérance née de ta croix soutienne leur nuit. Seigneur Jésus, en te confiant ainsi le monde, nous reconnaissons que nous ne pouvons pas le sauver par nos seules forces. Mais nous croyons que ton amour agit encore, silencieusement, puissamment, au cœur de l'histoire. Reçois nos intercessions. Joins-les à ton sacrifice. Et fais de nous non seulement des priants, mais aussi des serviteurs de ton royaume, afin que là où règne la peur, l'injustice et la mort, surgissent par ta grâce la vérité, la compassion et la vie. Amen. Seigneur Jésus, le vendredi saint nous conduit au plus profond du mystère, là où tout semble perdu, là où la nuit paraît l'emporter, là où le silence de Dieu peut éprouver la foi jusqu'à ses racines. Et pourtant, au cœur même de cette obscurité, nous choisissons de nous abandonner à toi. Car ta croix n'est pas un désespoir. Elle est l'autel de l'amour. Elle est la porte étroite d'où jaillira la vie. Elle est le signe que rien, pas même la mort, ne peut séparer le monde de la fidélité du Père. Aujourd'hui, Seigneur, nous déposons entre tes mains notre vie tout entière. Nous t'offrons ce que nous comprenons et ce que nous ne comprenons pas. Nous t'offrons nos joies et nos peines, nos élans et nos résistances, nos fidélités et nos incohérences, nos jours lumineux et nos heures de lassitude. Nous t'offrons ce qui grandit en nous et ce qui s'effondre, ce qui nous console et ce qui nous éprouve, ce que nous espérons encore et ce que nous avons cessé d'attendre. Que rien en nous ne soit gardé loin de ton amour. Que tout soit remis à ta volonté, non comme une résignation triste, mais comme un acte de confiance. Apprends-nous, Seigneur, l'abandon véritable. Non pas l'abandon passif de celui qui renonce à vivre, mais l'abandon confiant de celui qui remet tout entre les mains du Père. Tu as dit dans ton dernier souffle, Père, entre tes mains je remets mon esprit. Fais de cette parole la nôtre. Quand les événements nous dépassent, quand l'avenir nous inquiète, quand les chemins se ferment, quand les réponses tardent, quand la souffrance nous visite sans prévenir, apprends-nous à demeurer tournés vers le Père avec toi. Que notre foi ne dépende pas seulement des consolations ressenties, mais qu'elle s'enracine dans la certitude que l'amour de Dieu est plus réel que nos ténèbres. Nous te prions pour ceux qui traversent une longue nuit intérieure. Pour ceux qui ne sentent plus ta présence. Pour ceux qui prient sans goût, qui espèrent sans voir, qui avancent sans comprendre. Pour ceux qui se croient abandonnés, inutiles ou perdus. Fais-leur la grâce de découvrir que tu es mystérieusement présent dans leur obscurité même. Donne-leur de tenir, non par leur propre force, mais par la puissance cachée de ta grâce. Que leur nuit,
unis à la tienne, deviennent un lieu secret de fécondité. Seigneur, de ta croix naît une espérance que le monde ne peut donner. Ce n'est pas l'optimisme superficiel qui nie les blessures. Ce n'est pas une illusion destinée à nous faire oublier la réalité. C'est une espérance pascale, forgée dans l'épreuve, purifiée dans les larmes, enracinée dans la promesse de Dieu. Donne-nous cette espérance. Qu'elle nous garde de l'amertume, du cynisme, du découragement et de la peur. Qu'elle nous fasse croire qu'aucune situation n'est totalement fermée, qu'aucun cœur n'est à jamais perdu, qu'aucune pierre n'est trop lourde pour être roulée par ta puissance. Nous t'offrons aussi notre désir de vivre désormais autrement. Puisque tu es mort pour nous, nous ne voulons plus vivre seulement pour nous-mêmes. Nous voulons apprendre à aimer davantage, à servir plus humblement, à pardonner plus largement, à écouter plus attentivement, à donner plus généreusement. Nous voulons porter nos croix quotidiennes avec toi, sans héroïsme orgueilleux, mais avec fidélité. Nous voulons choisir la vérité quand le mensonge paraît plus commode, la paix quand la violence nous tente, la patience quand l'impatience nous brûle, la pureté du cœur quand tant de confusion nous entoure, la fidélité quand l'instabilité semble devenir la règle. Fais de nous, Seigneur, des veilleurs de l'aube. Même en ce jour où l'Église demeure dans la gravité et le recueillement, nous savons que ta passion n'est pas la fin du récit. Nous ne brûlons pas les étapes, nous respectons le silence du tombeau, nous acceptons de traverser avec toi l'heure de l'épreuve, mais déjà, dans la foi, nous pressentons que l'amour ira jusqu'à la victoire. Garde en nous cette attente humble et ferme. Que nous sachions demeurer fidèles dans le samedi des existences, lorsque tout semble immobile, lorsque les promesses paraissent enfouies, lorsque le temps lui-même devient pesant. C'est là, souvent, que tu formes les cœurs à l'espérance nue. Nous nous tournons vers Marie, ta mère, debout au pied de la croix. Qu'elle nous apprenne la fidélité silencieuse, la confiance sans éclat, la compassion qui reste présente même quand elle ne peut rien changer extérieurement. Qu'elle nous aide à accueillir avec foi les mystères que nous ne comprenons pas. Qu'elle veille sur l'Église, sur nos familles, sur les mourants, sur les pauvres, sur tous ceux qui pleurent aujourd'hui. Avec elle, nous voulons rester près de toi, sans fuir, sans nous révolter contre l'amour qui se donne, sans céder au désespoir. Seigneur Jésus crucifié, reçois notre offrande. Reçois notre vie, notre temps, notre travail, nos relations, notre corps, notre mémoire, notre intelligence, notre liberté. Que tout en nous soit marqué par ta croix et transformé par ta grâce. Apprends-nous à mourir à ce qui nous éloigne de toi, afin de vivre déjà de ta vie nouvelle. Que ton sacrifice fasse de notre existence une louange. Que ton amour fasse de notre faiblesse un espace pour ta puissance. Que ton obéissance fasse de nos refus un chemin d'accueil. Que ta pauvreté fasse de nos manques un lieu de confiance. Et lorsque viendra pour nous l'heure de la dernière remise, lorsque nous devrons traverser à notre tour la nuit ultime, ne nous laisse pas seuls. Souviens-toi que nous avons cherché ton visage, même imparfaitement. Souviens-toi de nos actes d'amour, si petits soient-ils. Souviens-toi de notre désir d'être à toi. Alors, prends-nous avec toi entre les mains du Père, afin que, passés par la croix, nous entrions dans la joie qui ne finit pas. Nous t'adorons, ô Christ, et nous te bénissons. Parce que tu as racheté le monde par ta sainte croix. Amen.